Mae systemau gofal iechyd ledled y byd yn harnesio pŵer digidol AI a roboteg gan helpu ddarparu gwell y fori ar gyfer iechyd a gofal cymdeithasol. Mae gan Gymru gynlluniau uchelgeisiol I roi technoleg digidol wrth wraidd y chwildro hwn. Mae'r meddyliau mwyaf disglair yn datblygu arloesiadau a fydd yn gwneud gwahaniaeth cadarnhaol I fywydau ledled y wlad. Bydd y defnydd parhaus o'r technolegau hyn yn ail-lunio sut rydym yn cyrchu data, gan wneud darparu gofal iechyd ledled y wlad yn fwy effeithlon, hygyrch ac wedi deilwra I angenion cleifion. Mae hwb gwyddorau Bywyd Cymru yma I helpu I wneud I hyn ddigwydd. Rydym yn gweithio gyda bartneriaid iechyd a gofal cymdeithasol wrth i'r genedl adeiladu'r adnoddau a'r sylwaith critigol I wneud y fwyaf o gyfleoedd y trawsnewid digidol hwn. Mae ein tîm ymroddedig wrth law I helpu I blygio diwydiant I mewn I ecosystem technoleg iechyd yng Nghymru gan greu cysylltiadau a rwydweithiau ar clinigwyr gorau. Os ydych chi am ddatblygu partneriaethau ac yn gallu dangos gwelliant ac arloesedd cyflym ar draws digidol AI neu roboteg, yna rydym ni am gysylltu â chi. Gallai hyn gynnwys darparu gwasanaeth symlach, mentrau canfod yn gynnar, diagnosteg, technoleg oedran, technolegau telefeddygaeth, logisteg, cyflenwad neu roboteg. P'un ydych chi wedi'ch lleoli yng Nghymru, y DY neu dramor, gadewch I ni ddechrau'r sgwrs. Mae hwb gwyddorau Bywyd Cymru yn falch o fod yn gweithio ar y cyd I wneud Cymru yn lle dewis ar gyfer arloes I iechyd, gofal a lles. Cysylltwch â ni ar hello@hwbgybycymru.com neu ewch I lshubwales.com I ddarganfod mwy.